Manipur tangdu leitaba hanjil halu haiba wafam asida lamyanba Irabat Memorial Integrated Trust Limit Manipurna Delhi Maitai Coordinating Committee Dmcc ga khutsamnaduna ngasidagi Delhi da charahenbagi khongjang changsinba hokre Manipur gi irang asigi matangda Prime Minister na ngasi fawba tumina laisinba asiga mari lainana mahakpo mitkap athokhanaba khongjang asi ngasidagi haukhibani Chahi asigi January 13 da state laingakta hojik oiriba Manipur gi fibam asigi matangda Prime Minister bu hak thengnana lakhanduna irang asi loisina bahotna ba thaudang yahanbagi damak aiba chebau thabiu haina limit na numitara mangani gi matam thakibani adubu laingak asina karigumba makhalamata gi thabak paikhatlaktabadagi lup asigi president malem thongamna luchingba mihut kangbo asina India gi PM bo mitkap thokhanbagi damak Delhi da charahenbagi khongjang changsinba hokibani karigumba Prime Minister na tumina laisin batarabade double engine laingak ki mingchat mayeng taba yaba thabak thauram sing changsilakpa yai haina limit Manipur na Jackson warol thamlakli na bisa miyam na kapna ladarapani aduna no mai kapna basi kana no haina kuni yengpa matamdadi suspension of operation su India government ka tawnari ba mi kangdu asina akoi mete community ga tamna tawrak thabak thorong oibanina ahama da lekhan biu amadi su ase makata na extend tawdana bagi da mata asit per period India government na lobiu haiba wafam ase aikoina thamjabaga loina na aikoina taliba demand ase phangde khawba akoi campaign ase aduma makha saksin Masida natana akoi tonga ba hemba khongjang kaya su jangsin nabagi damakta sem saduna leizari aba wafam ase thamjari